الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. صدق الله العلي العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala, par so fazl, par so faver, e par wasila Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, par wasila bann awliya kamilin, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lokazion e nou finn reyni pou aprann seki Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou konsernan lamor. Allah subhanahu wa ta'ala fer koboul nou prezans e Allah donn nou tawfiq e amal lor seki nou pe gagn lokazion aprann dan sa leson la, e nou fer dua spesial ki par barkat tilawatul Quran, par barkat darood lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala gard nou vivan kom mousalman e Allah lev nou depi dan dunia avek iman. Tou dimoun, mousalman, pa mousalman, tou dimoun, ke se swa misie oubien madam, tou dimoun, ke se swa edike oubien non, tre souvan, nou tann bann dimoun dir kot nou sosiete pe ale. Toulezour, nou tann bann informasion, e kan nou soke par bann informasion ki nou gagne, alor sa enn ki vinn lor nou lalev, kot nou sosiete, ki pe ariv sa sosiete la, ki pe ariv a bann imin, a insan. E li pa depi aster la, inn gagn enn bon lepok. Nou tann boukou bann dimoun koz sa. Nou pe koz sa, nou pe vini enn, petet fasilman enn 20, 25 bann ane, nou pe tann sa enn. Ki pe ariv sosiete la? Ki dimoun? Kot nou pe ale? Kifer inn ariv sa? Kifer inn ariv sa? E kan kestion la inn vini, alor nou esey amenn enn solision pou sa problem ki sa sosiete la pe fer fas. Kan nou trouv finn ena bann problem dan sosiete insan an zeneral, alor, enn lide inn vini ki nou bizin edik nou bann dimoun. Kan nou pou edik nou bann dimoun, alor sa kapav amenn enn sanzman dan sosiete la. Alhamdulillah, mousalman, non-mousalman, inn organize pou fer nou bann zanfan, nou bann zenn, pou fer tou dimoun pran konsians, finn ena bann program spesial inn fer pou konsiantiz bann dimoun lor bann problem ki sa sosiete la inn rantre, pou amelior sistem ledikasion, lekol inn fer, madrasa inn fer, pe fer bann institision kot pe donn leson, amelior servis dan liniversite, fer bann akademi, pou ki dimoun aprann, pou ki dimoun gagn ledikasion inpe plis. E inn investi boukou lor la. Apre ki nou'nn fini investi tou seki nou'nn investi, apre ki nou'nn amenn tou sa sanzman la, letan nou get sosiete la, nou trouv li, kouma dir, pli anfonse dan problem kot li ti ete la. Sitiasion la agrave. Seki ve dir, olie sitiasion la remedie, nou trouv sitiasion la vinn boukou pli grav. Alor, mousalman li osi li dan sa problem la. Kan mousalman li osi li dan sa problem la, alor lide inn vini, dir, bon, get sa, Koran an arab, dimoun pa pe konpran, bann hadis an arab, dimoun pa pe konpran, alor bizin tradwir li pou ki dimoun konpran. Inn koumans tradwir an angle, an franse, an kreol, an ourdou, dan diferan lang, pe pibliye Koran dan diferan tradiksion, hadis dan diferan tradiksion. Nou pe fer bann program atraver televizion, radio, dan diferan lokazion, fer bann oulama debark dan pei la, fer bann kozri, explik bann dimoun. Ankor enn fwa, nou'nn investi. Apre ki nou'nn fini investi tousala, letan nou get nou problem, nou problem pli agrave. Enn lot lide inn vini, bon, get sa, nou bizin fer bann dimoun frekant masjid inpe plis. Pou fer bann dimoun frekant masjid inpe plis, alor bizin fer bann masjid pre kot dimoun la reste, koumsa dimoun la gagn fasil pou li vinn masjid, alor masjid inn koumans aranze inpe partou. Ankor enn fwa, nou'nn investi. Imazine enn enn masjid pe kout 25 milion. Enn enn masjid. 25 milion. Inn fer masjid. Letan nou get nou problem, nou trouv nou problem, olie nou problem rezoud, nou trouv nou problem pli agrave. Pli agrave, pena personn ki kapav nie. Imazine, zanfan 11 an, 12 an, li dan ladrog. Zanfan 13 an, 14 an, li dan sintetik. Letan nou get nou lakaz, nou pena kontrol ni lor nou madam, ni nou ena kontrol lor nou zanfan. Ler ou tann dir ena problem, ler ou tann dir ena violans, ler ou tann dir ena krim, ler ou tann dir larm, ler ou tann dir soufrans. Nou problem pa pe rezoud. Finalman, nou poz nou kestion, me ki sa kiksoz ki pa pe marse? Alor, petet enn parmi bann rezon, Mousalman, nou pa'nn reflesir lor seki Koran inn dir konsernan sa de kiksoz la. Enn, se lavi, e deziem, lamor. Avek sa lide la, mwa e bann zelev, nou panse inn ariv le moman pou fer nou bann zanfan, nou bann zenn, nou bann ser, nou bann gran dimoun, Mousalman, sa kominote la mem, inn ariv ler pou fer li pran konsians de seki Islam inn ansegne an term lavi, ki lavi reprezante pou enn Mousalman lor sa later la, e ki ete, kan nou pe dir, lamor. Kouma Koran e Hadis inn prezant lavi e lamor devan enn Mousalman? Mousalman, li get lavi e lamor dan ki lang? Petet sa se enn parmi bann rezon, enn parmi bann rezon ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kan li fer hijrat, li ariv Madina Munawwara, kan Nabi Karim pe etablir so program de tarbiya, enn program de tarbiya ki Nabi Karim etablir pou fer tarbiya bann Mousalman pou sa lepok la, e pa selman pou sa lepok la, pou fer tarbiya Mousalman ziska Qiyama. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe konsey so umma. Dan enn hadis, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li rekomann bann Mousalman. Li rekomann Mousalman, Mousalman kan li pe al dormi, avan li dormi, Nabi Karim inn rekomann li lir Ayatul Kursi. Enn mwayin pou res an proteksion Allah kont Shaitan pandan nou somey. Answit, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li montre enn zikr oubien enn dua ki enn Mousalman li sipoze fer li avan li al dormi. E ladan li dir, "Bismika Allahumma amutu wa ahya." O Allah, se par to nom mem ki mo gagn lamor e par to nom mem ki mo gagn lavi. Mousalman, li fer sa dua la, li dormi. Si arive li leve gramatin, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam konsey Mousalman, kouma to leve gramatin, premie travay, remersie to Rab, remersie Allah subhanahu wa ta'ala. E to dir, "Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhin nushur." Louanz a Allah, selwi ki finn donn nou lavi apre ki li ti donn nou lamor, e ver limem pou ena retour. Mousalman, avan li dormi, dan so dua, li pe koz lamor, e kan li leve gramatin, dan so remersiman pou Allah, li pe koz so lamor. Mousalman, li konpran ki sa somey ki li fer la, li koumadir enn lamor ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li. Alor, kan li leve gramatin, premie travay, li remersie Allah subhanahu wa ta'ala. Answit, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li rekomann Mousalman, avan li al dormi, li lir enn soura, e Allah so Rasoul avek presizion li dir, enn soura ki kontenir 30 ayat. Lir sa soura la, parski sa soura la pou fer shafaat pou selwi ki lir li. Sa soura la, li pou sov selwi ki lir li kont azab dan axirat. Nabi Karim inn rekomann lir sa soura la e li dir, "Ala wa hiya al-Mulk." Sa soura la, se soura Al-Mulk. Letan nou lir soura Al-Mulk, ki nou trouve ladan? Kouma ou koumans de mem, Allah Rabbul Alamin dir, "Alladhi khalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah Rabbul Alamin, li selwi ki finn kree lamor, li finn kree lavi. Setadir, nou pasaz dan sa dunia la, ki ete sa? Se enn eprev, se enn tes, kisannla meyer parmi zot an amal. Setadir, mousilman, li konpran. Toulezour li pe lir soura la, toulezour li pe reviz sa leson la. Mousilman, to lavi lor sa later la, se enn tes. Kisannla meyer parmi zot tou an term amal? Alor, sa soura la, ankor enn fwa, inn koz lamor. Letan nou ouver Koran, le mo al-Mawt, le mo al-Mawt, kom enn nom. Al-Mawt kom enn nom avek lartik al, 34 fwa li paret dan Koran. 34 fwa le mo al-Mawt inn paret. E tir so bann verb, me nou pa pe konsider so bann verb, e nou pa pe pran li an term kan li pa'nn servi al. Par exanp, mawtihi, nou pa'nn pran sa ladan, zis le mo al-Mawt. 34 fwa li paret dan Koran. E al-Haya, atase avek dunia. Par exanp, kan nou dir al-Hayatud dunia, 62 fwa sa term la inn paret dan Koran. Pou fer konpran ki Koran se enn liv ki vini mem pou met enn lord dan lavi bann dimoun lor sa later la. Koran se enn liv inn vini pou met enn lord, enn disiplinn dan lavi bann dimoun lor sa later la. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan lekor enn dimoun, ena enn morso laser, mudgha. Nabi Karim dir, si sa morso laser la inn drese, inn korize, antie sa lekor la inn drese, inn korize. Me si sa morso laser la inn gate, inn koronpi, antie sa lekor la inn gate, inn koronpi. Allah so Rasoul dir, "Ala wa hiya al-qalb", sa morso laser la se leker dimoun. Nou'nn fer boukou dan domenn ledikasion. Masjid inn aranze, madrasa inn aranze, lekol inn fer, kolez inn fer, liniversite inn fer. Nou'nn anvway zanfan, zanfan la inn aprann, inn vini avek sertifika. Me selman, bien tigit nou'nn pran kont, nou'nn fer terbiyat sa leker la. Kan leker la inn koronpi, sa lekor la inn koronpi. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam met nou an gard. E Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer so umma konpran ki sa leker la, sa leker la, li rouye parey kouma feray pran larouy. Bann sahaba dir, "Ya Rasoulallah, kouma pou netway li?" Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadis, li dir, "Fer tilawatul Quran." Dan lot hadis, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Fer zikrullah." Sayyida Aisha radiyallahu ta'ala anha, mo ena avek mwa, kan nou pe dir sa size lamor la, sa kantite bann oulama inn ekrir lor sa size la. Ki ete lamor? Kan enn dimoun pe gagn so lamor, kouma sa ete? Kan dimoun la, li fini gagn so lamor, ki arive? Kan nou met dimoun la dan so kabr, ki arive? E dan axirat, ki pou arive? Bann oulama inn ekrir plizier liv lor la, plizier oulama inn ekrir plizier liv. E enn ladan, mo pe dir ou, enn ladan, se Imam Jalaluddin Suyuti rahmatullah. Li ekrir enn liv, Sharh as-Sudur. Li ekrir enn lot liv, Bushra al-Ka'ib. Li pe explik zis konsernan lamor, ki ete lamor. Alor, mo ena avek mwa Sharh as-Sudur par Imam Jalaluddin Suyuti rahmatullahi alayh. Li sit enn riwayat ladan. Li sit enn riwayat. Li dir, أن امرأة شكت إلى عائشة رضي الله عنها القسوة. Ki enn madam, li vinn kot Sayyida Aisha radiyallahu ta'ala anha. Madam la ki li vinn dir, li dir, Ummul Mu'minin, o Aisha radiyallahu anha, mo santi enn sertenn dirte dan mo leker. Zordi, nou maladi se sa. Sa leker la inn vinn dir. Sitan nou gagn fasilite, pli nou gagn fasilite, pli sa leker la pe vinn dir, kouma Koran inn dir konsernan Banou Israil. Donn zot fasilite, donn zot fasilite. Allah dir, ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة. Zot leker inn dirsi, ziska li vinn, kouma dir, ros, أو أشد قسوة, oubien li vinn pli dir ki ros. Soura Al-Baqara, Allah Rabbul Alamin dir, mem ros la osi, ena sertenn ros ladan, par priyer pou so Rab, par priyer pou Allah, ros la kase, ros la tonbe. Ena ros, kan Allah donn lord, delo sorti depi dan ros la. Sayyidina Mousa alayhi salam, li pran so baton, li tap lor enn ros. Allah Rabbul Alamin, so lord vini, lasours delo sorti depi dan sa ros la. Alor Allah dir, sa ros la osi ena priyer pou Allah, kan Allah donn li lord, delo sorti, delo sorti ladan. Me insan, Banou Israil, so leker inn vinn pli dir ki ros. Zordi nou problem, se sa leker la inn vinn pli dir. Nou napa ena pitie, nou napa ena raham. Kan nou pe tann dir enn mayet oubien nou partisip dan enn mayet, me se zis enn tradision. Finn ena enn mayet, mo bizin montre figir, mo bizin donn mo prezans laba. E nou anvi, kouma dir, zanaza la, mayet la fini vit vit enn fwa, kouma dir, nou fini ar sa, nou ale. Enn fwa ki nou sorti depi mayet la, nou vini. Me kouma dir, rien n'était. Me par kont, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li inn konsey so oumma. Li dir, kan zot pe partisip dan enn mayet, panse ki demin zot, zot pou dan plas sa dimoun la. Ou vini avek enn leson. Alor, letan sa madam la vini dir, Ummul Mu'minin, mo santi enn sertenn dirte dan mo leker. Ki mo pou fer? Faqalat, Sayyida Aisha radiyallahu anha, li donn li konsey. Ki konsey li donn li? Li dir li, "Akthiri dhikral mawt." Pans lamor boukou, yariqqu qalbaka, sa li pou fer to leker vinn mou, li pou fer to leker vinn sansib. Pans lamor. Zordi, ki sa sounni, ki sa sounni ki pa konn sa nom la, Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullah taala? Ki sa sounni la? Tou sounni konn. Tou sounni konn. E nou tou nou pe, nou bann, kouma dir, nou ena gran mohabat pou Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullah. Nou, nou bann asik. Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullah alayhi. Me selman, konbien dimoun vreman linn gagn lokazion pran kont enn tigit, aprann seki Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullah alayhi finn dir dan so bann explikasion? Ou al ouver so liv, enn liv apel Al-Fathur Rabbani. Se bann kozri ki Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullah alayhi finn fer. Ena anviron sinkantenn kozri ladan. Sinkantenn kozri, bann waaz, bann majlis ki Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullah alayhi finn fer. E dan sa bann kozri la, sa konsey ki linn donn bann dimoun, linn servi enn langaz vreman dir. E plizier plas ladan li dir, li dir, "Oh, twa, ghulam, to problem, se to leker li dir." E lerla, ena plas linn sit enn riwayat. Li dir, kan zot santi zot leker inn vinn dir, nimero 1, li dir fer tilawatul Quran. Deziem, li dir pans lamor boukou. E trwaziem, li dir asiz dan sohbat bann awliya Allah, bann oulama, fer zikrullah ansam avek bann la. Personn pa kone sa. Sinkantenn kozri ki Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullah alayhi, dan enn liv, Al-Fathur Rabbani. Letan ou ouver liv la, mo ena li avek mwa, enn kopi, zis pou pa ranpli latab avek bann liv, Al-Fathur Rabbani. Al-Fathur Rabbani, Sayyidi Abdul Qadir Al-Jilani. Lor so paz 25, li fer enn katriem kozri, katriem majlis. Ziska li donn ou dat. Li dir ou 10em zour Shawwal, sa mwa ki nou ete la la. 10em zour Shawwal, lane 545 Hijri, Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullah alayhi, enn zour dimans, li fer sa kozri la. Dan so kozri ki linn fer, Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullah alayhi, li sit enn hadis de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, "Man futiha lahu babun min al-khayr." Selwi ki gagn lokazion fer enn bon aksion, enn bon amal, "falyantahizhu." Alor li bizin profite, napa gaspiy li, napa perdi letan. Kifer? "Innahu la yadri mata yughlaq anhu." Parski li napa kone kan laport la ferme, li pa pou kapav fer amal la. Premie lokazion ki ou gagne pou fer enn bon amal, alor Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullah alayhi, li dir profite fer sa, parski nou napa kone kan laport la ferme, nou pa pou kapav fer amal la. Apre li fer enn long kozri, li dir, sa lavi dan dunia la, laport la ankor ouver, profite. Parski sa laport la pa pou res ouver touletan, "An qaribin yughlaq ankum", sa laport la, setadir sa lavi la, li pou fini. Laport la pou ferme. "Ightanimu af'al al-khayr", alor profite fer seki bon ki ou kapav fer, "ma dumtum qadirina alayha", osi lontan ki zot ena kapasite fer li. "Ightanimu, ightanimu bab at-tawba", alor profite fer tawba avan ki laport la ferme. "Wadkhulu fihi ma dama maftuhan lakum." Li dir, "Ightanimu bab ad-du'a." La to ankor kapav fer dua, profite fer to dua, "fa huwa maftuhun lakum." Laport dua la ankor ouver. E koumsa, li fer enn long kozri, li explike ki enn mousalman, li bizin profite avek sa lokazion ki Allah Rabbul Alamin done. Letan ou lir so 40em kozri ki li fer ladan, li explik enn mousalman kouma li bizin get sa lavi la. Nou pe dir nou asik sa nou avanse pa. Petet nou napa pou kapav konte konbien pla briani nou fini manze lor nom Ors. Me sa leson ki linn done dan so liv, Al-Fathur Rabbani, li res ferme dan liv. Boukou mousalman pa kone, se pa sa liv la existe. Parski mousalman, linn konn Sheikh Abdul Qadir Jilani zis an term karamat, linn konn li zis an term nou fer ors toule la. Finalman, get sosiete la kot inn arive la. Get sosiete la kot inn arive la. Alor, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li donn konsey. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Akyasun nas", bann dimoun pli intelizan. Kisannla? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, bann ki pans zot lamor e li prepar pou sa lamor la. Al-kayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'dal mawt. Li fer bann amal ki pou profit li apre so lamor. Alor lamor, mo dir ou, 34 fwa lemo al-mawt paret dan Koran. Si nou nek ouver sa bann plas kot Allah inn koz lamor, mousalman, zis sa bann ayat la mem, si ou'nn konpran li, se enn de pli gran leson. E akoz sa bann oulama, bann awliya Allah, touletan ti pe dir, "Kafa bil mawti wa'iza." Lamor, li sifi kom enn waz. Setadir, kan to tann dir finn ena enn mayet, zis sa mayet la mem, koumadir li bizin enn leson pou twa sa. Zis sa lamor la mem. Me malerezman, nou pe partisip dan mayet preske toule semenn, toule de semenn, toule mwa, nou pe gagn nouvel lamor toulezour. Zordi mem, gramatin kan ou met radio, ou tann dir enn zanfan inn mor, laz 8 an. Nou fer dwa Allah donn li enn gran darja dan Jannat. Enn zanfan mousalman, li sot lekol, li vini, li pe bengne. Letan li pe bengne, li finn ena enn problem, enn fit gaz. Tann dir, letan mama inn vinn ouver laport, zanfan inn fini mor dan saldebin. Dan saldebin. Nou, parfwa, nou panse, kan nou get enn dimoun, kan nou get enn dimoun inn viv pandan 70, 75, 80 bann ane, 100 bann ane, be nou, nou dir, be mwa, mo ena 40 an mem la, be mo ena long letan pou ale la. Wi, nou ena 20 an, be problem la ena 80 an, nou fini fer kalkil la, nou ena 20 an, savedir mo ena 60 bann ane, koumadir pou fer pet la. Me nou pa pe realize zanfan 8 an la, san ki li malad, san ki li malad, li ena enn bengne dan saldebin, li mor dan saldebin. Zis sa, sa enn semenn la, sa enn semenn la, letan ou tann dir sa bann mayet ki ena la, madam la inn ale pou akouse, kouma li rant lopital, li mor. Ankor enn fwa, nou fer dwa, Allah fer so magfirat, Allah donn li enn gran darja. E dayer, madam la, li ti ansint, li ale pou akousman, li gagn so wafat ladan. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li koz boukou konsernan sa. Nou fer dwa, Allah fer magfirat tou bann frer, ser mousalman ki fini kit dunya, e sirtou dan sa mwa la. Nou aprann toulezour, nou gagn nouvel mayet. Me selman sa nouvel mayet la, eski linn amenn enn sanzman dan nou konportman? Se sa gro kestion. Eski kan nou partisip dan mayet, oubien kan nou gagn nouvel enn mayet, eski linn amenn enn sanzman dan nou konportman? Tre souvan, li nek pas lor latet koumsa, li ale. Si koumadir, si ti kapav, tan ki kapav, pa al dan mayet la, nou pa ale mem la, nou. Kan pa nou kapav, nou al donn sime, lerla nou al donn prezans, nou vini. Tansion dimoun ki pou dir. Bann dimoun pou dir, "Entel pa vini. E, entel pa la pou fer leman, alor mo ale, mo al met prezans." Dayer nou dir, "Mo al met mo prezans laba, mo vini." Kan sa ti bizin enn leson. Imazine, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li, li ena enn baton dan so lame. Li dan enn kabristan. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Nou kapav dir, kouma Ala Hazrat dir, Malik Jannat, Allah inn fer li vinn propriyeter Jannat. Malgre sa, Allah so Rasoul ena enn baton dan so lame, li pe reye lor later. Bann sahaba dir, "Ya Rasoulallah, ou pe paret dan enn gran tristes." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Si zot ti trouv seki mo pe trouve, si zot ti tann seki mo pe tande, si zot ti konn seki mo kone konsernan ki pe arive dan kabar la, be toutlong zot lavi zot napa ti pou bliye." Allah so Rasoul pe dir nou sa. Nou, dan tou lamizman nou ladan. Mayet pa mayet, nou lamizman roule la. Nou fet, nou promnad, pa kapav gase. Pa kapav gase. Alor, letan ou get sa bann ayat Koran ki pe koz dan lamor, dan 34 ayat, kelke ayat ki mo'nn met devan ou la. Kelke ayat ki mo'nn met devan ou. Letan nou ouver Soura Ali Imran, Soura Ali Imran, trwaziem soura, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou konpran ki mem bann nabi ki vini avan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam e mem Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, lamor inn dekrete pou tou insan. Mem bann nabi napa exante de lamor. Exsepte Isa alayhi salam, Allah inn anlev li, malgre sa, li osi, kan li pou retourne, li pou viv lor sa later la, e apre li osi, li pou gagn so wafa. Alor Allah dir, "Wa ma Muhammadun illa rasoul." Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li Allah so Rasoul. Kan li Allah so Rasoul, sa pa ve dir ki Nabi Karim pa pou gagn so wafa. Allah dir, "Qad khalat min qablihi rusul." Finn ena boukou rasoul avan li inn pase. "Afa in mata aw qutila." Si zame arive Nabi Karim gagn so wafa, oubien li et tie, inqalabtum ala aqabikum, alor zot mousilman ki arive, zot tourn lor zot talon, zot pou kit Islam la, zot pou ale. Allah dir, "Wa man yanqalib ala aqibayhi." Selwi ki tourn ledo avek Islam, tourn lor so talon, li ale, "falan yadurra Allaha shay'a." Li napa pou fer ditor Allah ditou. "Wa sayajzillahu shakirin." Okontrer, Allah, li ena rekonpans pou donn bann dimoun ki ena rekonesans vizavi Allah subhanahu wa ta'ala. Answit, Allah dir, "Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillahi kitaban muajjala." Okenn lavi napa gagn drwa gagn lamor, exsepte par lord Allah subhanahu wa ta'ala, dan enn ler ki Allah inn fixe. Setadir, sa ler lamor la inn fini fixe. Personn pa pou gagn so lamor avan. Mo dir ou taler la, Al-Fathur Rabbani, Al-Fathur Rabbani, Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullahi alayhi dir, "O twa insan, kifer to pe gagn traka to nouritir twa?" Vedir, kantite traka ki twa to pe gagne pou to nouritir, to nouritir pe rod twa boukou plis ki sa. Setadir to nouritir inn fini fixe, to nouritir pe rod twa kot to ete, to nouritir pou vinn kot twa, parski Allah inn ekrir sa pou twa. Nou kontigne tourn paz. Nou ariv Soura Ali Imran, nou gagn enn lot ayat, ayat 185. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Kullu nafsin dhaiqatul maut." Sak lavi, li ena pou gout lamor. Sak lavi ki Allah inn kree, alor sa lavi la, li pou gout sa lamor la, Allah inn dekret lamor. E answit, ki pou arive? Sa fraz, "Kullu nafsin dhaiqatul maut", li paret trwa fwa dan Koran. Trwa fwa dan Koran. Allah dir pli devan, "Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah." Sak lavi ki Allah inn kree, li pou gagn lamor, e zot pou gagn zot rekonpans plennman zour Qiyama. E kan nou dir rekonpans, فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Selwi ki Allah inn sov li kont dife Jahannam e li finn gagn lantre dan Jannat, an realite, dimoun la inn reisi, inn fer sikse. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Sa lavi lor sa later la, li zis enn tronpri, sa pe anbet nou sa. Se zis enn tantasion sa, enn tronpri sa. Sa lavi lor sa later la, li napa enn lavi eternel. Sak dimoun, Allah inn fini dekret lamor pou li, sa dele la inn fini done, ena inn gagn enn zour pou li viv, lot inn gagn enn bann ane pou li viv, lot inn gagn 10 bann ane pou viv, lot inn gagn 25, 50 bann ane, 100 bann ane. Ziska bann oummat avan, zot ti pe viv pandan plizier bann ane, me pwin final, li pou bizin kit sa dunia la. Ziska inn ariv lepok Sayyidina Mousa alayhi salam, kan inn ariv so ler pou li kit dunia, farishta vinn anons li. Farishta vinn anons li, inn ariv ler pou li kit dunia, parski pou bann nabi, farishta, Malakul Mawt, bizin pran permision avan. Si nabi la dakor, lerla farishta pran so rouh. Me par kont, pou gayr nabi, pou bann la pena okenn permision, pena okenn preavi. Kot nou ete, kouma Malakul Mawt inn gagn lord pou pran rouh, alor li pran rouh. Me pou bann nabi, li bizin pran permision avan. Si nabi la dakor, lerla Malakul Mawt pran so rouh. Alor Malakul Mawt vini dir, "Oye Mousa, inn ariv ler pou to kit dunia." Alor Mousa alayhi salam, alor li ti enn tipe vit, kouma li tann dir, li vini, pou pran rouh, dan form li vini, farishta inn vini dan form enn imin, alor li donn enn kalot. Alor, farishta retourne, li dir, "O Allah, to'nn anvway mwa kot enn to banda ki pa pe aksepte. Vwala, letan mo'nn ale, li'nn zifle mwa." Alor Allah dir li, "Retourn ver mo banda Mousa alayhi salam. Dir li, poz so lame lor enn zanimo, kantite pwal ki kapav vinn anba so pla lame, mem nomb bann ane mo ogmant so lavi." Farishta vini anons li. Mousa alayhi salam dir, "O mo Rab, apre sa ki pou arive?" Allah dir, "Be apre sa, pou ena lamor." Setadir, pena esape avek lamor la. Alor, lerla Mousa alayhi salam dir, "Ya Allah, dan se ka, mo dakor, mo gagn mo lamor aster la." Me li inpoz enn kondision, li dir, "O Allah, sinpleman mo ti anvi vinn pre avek Baytul Maqdis." Alor, Mousa alayhi salam pe marse ansam avek Malakul Mawt. Letan inn ariv pre avek Baytul Maqdis, pas lor enn kabr, Mousa alayhi salam, li dir, "Get sa kabr la, kouma enn zoli kabr." Alor, Malakul Mawt dir li, "To pa ti kontan to ena enn kabr koumsa, twa?" Li dir li, "Wi." Li dir li, "Ale, rant ladan." Alor, Mousa alayhi salam desann dan so kabr, li desann dan kabr la, li dormi, Malakul Mawt pran so rouh ladan. E a lokazion Miraj, Nabi, li'nn pas lor kabr de Sayyidina Mousa alayhi salam. E li dir, letan mo'nn vinn lor so kabr, mo'nn trouv li pe diboute, pe anvway salat. Sertin bann oulama inn tradir li pe anvway daroud, sertin bann oulama inn tradir li pe fer namaz. Enn nabi, li gagn so wafat, pena dout. Me enn nabi, apre so wafat, dan so kabr, li res vivan e li fer namaz, li gagn nouritir tou. La, nou fer atansion. Sertin bann dimoun, zot dir, "Non, profet la inn fini mor, sinpleman li vivan dan lot mond. Dan barzakh ki li vivan." Alor nou dir, "Wi, profet la, li'nn gagn so lamor, me seki to'nn konpran la, li napa bon." Parski pou li, kan profet la, li'nn gagn so wafat, li'nn gagn so lamor, li pe pran li kom lamor, kom tou dimoun. Alor lerla, li dir ou, profet la, li pa tande, li pa trouve, li pa reponn, li pa nanye. Se sa erer ki zot fer. Ahlus Sunnah wal Jamaah nou dir, enn nabi li osi li gagn so wafat, me apre wafat, enn nabi li res vivan dan so kabr. E li gagn nouritir, li fer namaz. E si ou dir mwa li vivan dan barzakh, me kestion la poze, me kisannla pa vivan dan barzakh? Kisannla? Kafir ki mor la dan barzakh, li pa vivan la li? Kafir la osi dan barzakh, li vivan, li pe gagn azab. Alor, ki diferans ena ant enn nabi e enn kafir? Alor, Ahlus Sunnah wal Jamaah so akida, kouma Nabi Karim inn explike, فنبي الله حي يرزق. Allah so nabi, li res vivan dan so kabr e li gagn nouritir. Kifer pe dir li gagn nouritir? Parski selwi ki vivan, li bizin nouritir pou li viv. Me se enn nouritir spesial. Li pa briani la ki ou manze la. Se enn lot kalite nouritir ki enn nabi gagne dan so kabr. Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir, tou lavi ena pou gout lamor, e dan meydan Hashr, zot pou gagn zot rekonpans plennman. Nou tourn paz Koran. Letan nou tourn paz Koran, ariv dan Soura Anbiya, Soura 21. Soura Anbiya, Allah subhanahu wa ta'ala dir, Soura Anbiya, verse 34, 35. Allah dir, وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد. Allah pe koz avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Sertin bann kafir moushrik, letan zot fer tou seki zot kapav fer pou anpes Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam propaz Lislam, zot pa'nn kapav anpes li, Nabi Karim so mision pe kontigne. Alor, sertin parmi bann la, zot ti pe dir, zot dir, be, pa gagn traka, be la, li ena tel laz, be konbien tan li pou viv? Li pou fini mor, be fini. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, nou napa'nn dekret leternite pou okenn imin avan twa. Nou napa'nn les okenn imin avan twa viv eternelman. أفإن مت فهم الخالدون. O mo mahboub, si twa to gagn to wafat, eski sa bann dimoun la, zot pe krwar zot pou viv eternelman? Non, bann la osi pa pou viv eternelman. Lerla Allah dir, كل نفس ذائقة الموت. Deziem kou la. Allah dir, كل نفس ذائقة الموت. Sak lavi ena pou gout lamor. ونبلوكم بالشر والخير فتنة. E nou pou teste zot apartir bann bon kiksoz e apartir bann move kiksoz. Khayr ek shar, toulede se enn mwayin de tes ki Allah fer avek insan. Parfwa arive, Allah donn nou enn bon kiksoz. Sa bon kiksoz ki Allah inn donn nou la, sa faver ki Allah inn donn nou, sa ni'mat ki Allah inn donn nou. Nou'nn gagn sa ni'mat la, nou vinn gran nwar a tel pwin nou bliye Allah, nou bliye zikr Allah. Me Allah li dir sa se enn tes sa. Pe met twa a leprev. E parfwa, kan arive enn maler, enn difikilte vinn lor nou, nou dekouraze. Kifer mo'nn gagn sa? Kifer mwa mo bizin gagn sa? Kifer tel zafer? Otan namaz mo pe fer mem. Koran mo pe lir mem. Khatam mo pe fer mem. Mo pe gagn problem. Li pa pe realize sa difikilte ki li'nn gagne la, se enn tes ki Allah pe fer sa. Allah dir, وإلينا ترجعون. San dout, zot ena pou retourn ver noumem. Nou kontigne tourn paz. Nou tourn paz Koran. Allah subhanahu wa ta'ala, dan Soura Al-Ankabut, Ankabut, Soura 29. Allah subhanahu wa ta'ala, trwaziem kou, li redir mem zafer. كل نفس ذائقة الموت. Sak lavi ki Allah inn kree, li ena pou gout lamor. Lerla Allah dir, ثم إلينا ترجعون. Answit, zot ena pou retourn ver nou. Kan zot ena pou retourn ver nou la, li ena anvi dir zot ena pou prezante dan lakour, dan tribinal pou reponn pou sa lavi lor sa later la. Nou ena pou al reponn pou sa. Nou kontigne tourn paz. Ariv dan Soura Zumar. Allah subhanahu wa ta'ala, Soura Zumar, 39e soura, ayat nimero 30, 31. Allah dir avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, "Innaka mayyitun", o mo mahboub, twa osi to ena pou gout sa lamor la. "Wa innahum mayyitun", e sa bann dimoun la, bann la osi pou gagn sa lamor la. "Thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun." E lerla zour Kiyamat, lerla zot pou diskite devan Allah Rabbul Alamin. Lor sa ayat la dan tafsir, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li dir, apre bann ibadat, apre bann ibadat, konsernan nou relasion avek bann dimoun, premie dimoun ki pou vinn diskit so kes devan Allah Rabbul Alamin, se enn misie avek so madam. Misie la, li pou reklame, li dir, "Eh, to ti fer sa zoulm la avek mwa, to ti fer tel domine avek mwa, tel zafer, tel zafer." Li pou reklam so drwa. E madam la, li osi, li pou vini dir, "To ti fer domine avek mwa, to ti fer zoulm avek mwa, to ti fer linzistis avek mwa." Madam la, li osi, li pou vini reklam so drwa. Alor, relasion ant enn misie avek so madam, pa panse kouma dir write off sa, hein. Tre souvan, dimoun la dir, "Mwa, namaz mo pa rate mwa." Wi, namaz nou fer, li bon, ibadat sa, Allah inn inpoze. Me relasion ant enn misie avek so madam, relasion konzigal la, sa osi ena pou rann kont devan Allah Rabbul Alamin. E ankor enn fwa, tre souvan nou fayir, tre souvan nou fel ladan. Nou fel ladan la. Nou pa pe asime kouma bizin asime. Nou kontigne tourn paz. Nou kontigne tourn paz. Ariv dan Soura Al-Zumar. Soura Al-Zumar, Allah subhanahu wa ta'ala, ayat nimero 42. Allah subhanahu wa ta'ala pe explik nou lamor. Allah dir, "Allahu yatawaffal anfusa hina mawtiha." Allah, li pran kontrol bann rouh kan inn ariv so lamor. Setadir, kan enn dimoun inn ariv so lamor, Allah, li pran kontrol de sa rouh la. "Wallati lam tamut fi manamiha." E koumsamem sa dimoun ki pe dormi, li dan somey, li pa'nn mor la, li dan somey, sa rouh la osi, Allah ena enn kontrol lor la. Me selman ki arive? "Fayumsiku allati qada alayha al-mawt." Sa dimoun ki Allah inn oule so lamor, sa dan sa somey la, Allah li retenir rouh la, oubien nou dir Allah li koup relasion sa rouh la avek sa lekor la. Alor nou dir landime dimoun la, li pa'nn leve, li'nn res, li'nn al dormi, li'nn res dormi mem, li mor dan somey. "Wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma." Sa lot dimoun ki Allah pa ankor oule donn li lamor, alor Allah retablir kontak de sa rouh la avek so lekor, alor dimoun la gramatin li leve. Me selman, pa panse touletan li pou koumsa, ila ajalin musamma. Li osi li ena enn dele. Kan inn ariv sa dele la expire, alor li osi, si zame arive li ena dormi, sa ler la, Allah so dele fini, landime li pa pou leve la. Allah dir, "Inna fi dhalika la ayatin li qawmin yatafakkarun." Ladan, ena bann sign pou bann dimoun ki reflesir. Nou al dormi, li absoliman enn ti lamor ki nou'nn gagne. Kan nou'nn leve demin gramatin, Allah inn fer raham, inn donn nou lavi. Akoz sa, Nabi Karim inn ansegn nou, nou'nn aprann taler la, premie kiksoz, nou remersie Allah gramatin. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Nou kontigne tourn paz. Ariv dan Soura Qaf, Soura 50. Soura 50, ayat nimero 16, 17, 18. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa laqad khalaqnal insan", san dout nou finn kree insan. "Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh", e tou seki so nafs dir li, tou seki ena dan insan andan, seki li pe panse dan so fon de so leker, Allah dir nou konn sa osi. "Wa nahnu aqrabu أقرب إليه من حبل الوريد, nou pli pre avek li, setadir Allah so koudrat pli pre avek insan, Allah so kontrol pli pre avek insan ki so prop lavenn zigiler. Allah dir, إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. Ena de farishta ki asize avek sak insan. Pena nanye ki nou prononse, pena okenn amal ki nou fer, me ki sa farishta la zot note, ما يلفظ من قول, ninport ki parol ki ou koze, إلا لديه رقيب عتيد, ena enn sirveyan ki pe sirvey sa amal la, pe note tou nou bann parol. Li bon osi note, move la osi note, zour Kiamat dosie la pou paret. Pou ena tou ladan. Si mousalman ti nek konpran sa, tou seki li pe koze, tou seki li pe koze, e sirtou tou seki li pe koze konsernan din, lor nom Islam, lor nom Sunna Jamaat, lor nom Awliya Allah, farishta pe note sa pou paret zour Kiamat. Tre souvan kan nou oubliye sa, avek nou kozri la mem, nou pe fer fitna, nou pe fer dezord, nou pe kre divizion, nou pe kre laenn avek nou bann kozri. Pran par isi, pran laba, san ki nou konsilte Koran e Hadis, kouma bann oulama inn ansegne. Nou kre fitna, nou met dimoun la dan fitna. Allah dir pli deba, وجاءت سكرة الموت بالحق. Kan inn ariv dernie ler, halat sakrat. Nou dir li sakrat, so singilie se sakara. Allah dir sakratul mawt, inn amenn laverite la, inn met devan twa. Kifer? Parski avan sa, ti ena kas, ti ena lafors, ti ankor zenn, kouma dir, inpe gran nwar, nou kapav apel enn dimoun, nou donn li de kalot, apre nou donn li 200 roupi, pran kado pou twa, mo donn twa de kalot. Sitan nou gran nwar avek nou kas. Sitan nou gran nwar avek nou linflians. Mo ena kontak avek entel, mo ena kontak avek entel, me pa pou kapav, intouchab. Allah dir, kan sakratul mawt vini, sa laverite la pou paret. Lerla to pou al kone kot to linflians ete, kot to pognon ete. Pena zame. Karoun so dibien pa'nn sov li. Haroun so linflians pa'nn sov li. Abu Jahal, Abu Lahab pa'nn esape. Me kisannla ki pou esape ankor la? Allah dir, وجاءت. Allah dir, ذلك ما كنت منه تحيد. Vwala, sa se bann kiksoz to ti pe sove avek sa la. To pa ti krwar ki kan enn zour pou gagn twa. Alor kan sakrat inn vini, alor la, zafer la pa bon. Allah dir, ler zour Kiamat, letan pou soufle tronpet. Sa se enn wada ki Allah inn fer. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. Sak dimoun pou paret, ena enn farista pou trenn li, pou amenn li, e ena lot farista li res la kom temwin. Allah dir, لقد كنت في غفلة من هذا. Kan ti dir twa, prepar twa pou axirat, prepar twa, enn zour to ena pou rann kont. To pa ti pran kont twa, dir, e sa, bliye sa, nou ankor ena letan la. To ti neglizan lor la. Allah dir, فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. Dan dunia ti ena enn vwal, to pa'nn trouv sa. Kan inn ariv sa dernie ler la, vwal la leve. Kan vwal la leve, lerla insan koumans trouv farista, koumans trouv azab, koumans trouv tou kalite pinision. E sa ayat la, bann oulama zot dir, si enn dimoun ena problem lizie, li servi sa ayat la kom enn wazifa, par barkat sa ayat la, Allah geri lizie dimoun la. فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. Sa ayat la, bann oulama dir, lir li kom wazifa pou malad lizie. Nou kontigne tourn paz Koran. Nou kontigne tourn paz dan Koran pou ariv lor enn soura, Soura Al-Waqi'a. Soura Al-Waqi'a. Nabi Karim inn rekomann sa soura la. Nabi Karim dir, lir sa soura la, montre zot zanfan, montre zot bann tifi sa soura la. Nabi Karim dir, lir sa soura la, parski selwi ki lir sa soura la, li pa pou res san manze. Par barakat sa soura la, Allah pou donn li so nouritir la. Setadir, li pa pou bizin al lame avek dimoun pou gagn so nouritir. Me anmemtan, sa soura la, li dir nou enn sertenn verite, bann verite ki vreman dir, amer, vreman amer. Kone ki li dir? Komansman, Allah Rabbul Alamin inn koz konsernan Koran. Allah dir, "Tanzilum min Rabbil Alamin." Koran, se enn liv ki'nn revele depi kot Allah Rabbul Alamin. "Afabihadhal hadithi antum mudhinun." E avek sa parol la, avek sa Koran la ki revele, to pe revolte la. "Wa taj'aluna rizqakum annakum tukadhibun." Sertenn bann dimoun, koumadir, kan laverite la vinn kot li, demanti, repous laverite la, pou li sa so nouritir sa. Laverite la vinn devan li, li pa pou krwar ladan. San sa, li pa pou kapav viv, koumadir, nouritir pou li sa. Allah dir, "Falawla idha balaghatil hulqum." Ki arive kan rouh inn ariv ziska lagorz? Lemo hulqum, lagorz, ki nou dir halq. Kan enn dimoun so rouh inn ariv ziska so lagorz, li dan halat sakrat. E souvan nou gagn lokazion get enn manm de nou fami, enn kamarad pros, enn vwazin, nou trouv li dan sa halat la, swa lakaz, swa dan lopital, dan enn klinik, nou trouv li. Li dan sa halat la, so rouh inn ariv ziska lagorz. Allah dir, "Wa antum hina idhin tanzurun." Koumadir Allah pe met sa senario la devan nou. Enn dimoun dan halat sakrat, so rouh inn ariv ziska so lagorz, nou, nou pe antour li, nou pe gete la. Dimoun la, so bann manm de so fami, so zanfan, so madam, sipa so zanfan, so kamarad, so bann pros, pe antour li, pe gete, "Wa antum hina idhin tanzurun." Allah dir, "Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum." Me selman sa zour la, nou, nou pli pre, setadir se nou ki ena plis kontrol lor sa dimoun la ki zot. "Walakin la tubsirun." Allah dir, me selman zot pa pe trouv nou. Allah dir, aster nou ki'nn koumans azir. "Falawla in kuntum ghayra madinin." Allah dir, si zot krwar ki zot napa pena pou rann kont devan Allah, get sa challenge, sa defi ki Allah inn lanse la. "Tarji'unaha in kuntum sadiqin." Esey retourn rouh sa dimoun la kan rouh inn ariv ziska lagorz. Kisannla ki pou retourn rouh enn dimoun kan rouh dimoun la inn ariv ziska so lagorz? Spesialis, dokter, ou fini apel li, kouma li sorti deor, dokter, ki ou dir, li dir twa? Pa kapav dir plis ki sa la. Li pa kapav dir plis ki sa. Allah dir, "Fa amma in kana minal muqarrabin," si sa dimoun la ti parmi bann muqarrab, setadir li ti parmi bann dimoun ki fer dibien, inn fer neki, inn viv dan lobeisans Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Lerla ki nou gagn sa ayat ki souvan nou tann dir kan ena mayet. Souvan ou tann dir, "Farawhun wa rayhanun wa jannatu na'im." Amin. Lot la dir, "Amin, amin, amin." Bon, vwala, get enn tigit de trwa ayat avan ki maler ena kan nou tom dan sa halat la. Kan nou tom dan sa halat la. Allah dir, "Farawhun wa rayhanun wa jannatu na'im." Si dimoun la ti enn bon dimoun, dimoun la inn obeir Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, lerla ena parfin, ena repo, ena jannat pou li rezerve. Wa amma, kontigne ayat la pli devan. Wa amma in kana min ashabil yamin, si li ti parmi bann dimoun dan kote drwat, fa salamun laka min ashabil yamin. Bann mousalman ki'nn fini ale avan li, bann la pou resevwar li, zot pou fer salam, zot pou resevwar li. Wa amma in kana minal mukadhibin ad-dallin. Par kont, si li ti parmi sa bann dimoun ki kan prev kler vinn devan li, li demanti. Ayat Koran kler, hadis kler vinn devan li, li demanti. Li donn enn fos masla, letan ou explik li vre masla, li demanti. E li ti parmi bann egare. Allah dir, "فنزل من حميم", alor so desant se dan Jahannam. "وتصلية جحيم", li pou brile dan Jahannam. Allah dir, "إن هذا لهو حق اليقين." Sa zafer mo hak la, la li lor lalev tou dimoun. Sannla la dir, "Mwa mo lor hak." Lot la dir, "Mwa mo oulamae hak. Oulamae hak." Astaghfirullah. Astaghfirullah, get enn tigit laverite la. Allah dir, "إن هذا لهو حق اليقين." Se sa lapir verite, to'nn tom dan halat sakrat. Kan to'nn pas dan sa halat sakrat la, si to ti parmi bann obeisan, alor Farista pou resevwar twa. Mousalman ki'nn fini kit dunya avan twa, bann la pou resevwar twa. Me si to'nn dezobeir, alor to plas se Jahannam. Allah dir, "فسبح باسم ربك العظيم." Alor fer tasbih pou Allah subhanahu wa ta'ala. Ou kontign enn tigit. Ou ariv dan 29em sipara. Ou gagn enn soura. Soura la apel Al-Qiyamah. Mo pe koz enn soura dan Koran, mo pa pe koz enn fim indien, Kayamat se Kayamat. Konpran sa? Kayamat se Kayamat tak, subhanallah. Lamizik la pe done, baya. Konpran? Mousalman la anplin ladan. Baton koteri anboulad sake. Subhanallah. Lamizik pe done la for for, mo frer. Raske kamar, baya. Ale, raske kamar, get enn tigit ki ena. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "كلا إذا بلغت التراقي." Ki arive kan roh inn ariv ziska sa de lezo la, la? Pli ot parti de nou lestoma, roh inn ariv ziska la. Li pe koz halat sakrat la. وقيل, e kan ariv halat sakrat. Morisien sa. Konpran? Morisien sa, so gato pima, pena pima ladan. Alor li sanz nom la, li dir gato dal. Konpran? Morisien sa. Kan nou ariv dan sa sitiasion la, dokter la, letan ou'nn get li, li dir fer dwa. Lerla li dir, rod enn miazi, rod enn imam kapav fer enn dwa sov so lavi. Allah dir, "وقيل من راق." Lerla enn kikenn li dir, "Rod enn dimoun kapav soufle lor li, kapav sov so lavi." Dimoun la dan halat sakrat. "وظن أنه الفراق." E dimoun la limem, li'nn fini kone inn ariv ler pou li separe avek dunya. Inn ariv ler pou li separe avek sa dunya la, avek so bann fami, avek so dibien, avek tou. "والتفت الساق بالساق." Sertin bann oulama de dir, se enn expresion pou dir ki enn dimoun la, koumadir, so enn lipie inn fini al dan axirat, lot lipie la pe glise pou al dan axirat. Enn expresion sa. "والتفت الساق بالساق." Sertin bann oulama de dir non, se enn expresion pou exprim soufrans sa dimoun la, so de lazam koumans sere, sitan li pe soufer. Allah dir, "إلى ربك يومئذ المساق." Sa zour la, to pe diriz ver to Rab, Farishta pe ris twa, pe amenn twa ver to Rab. Inn fini explik sa senario kan dimoun pe gagn lamor la. Enn moman dir. Ki kantite li dir? Ki kantite li dir? Enn dimoun kan li pe gagn so lamor, kan Farishta pe tir so roh. Sayyidina Ibrahim alayhis salam dir ki kan enn dimoun li pe gagn so lamor, sa douler ki gagne la, konpran li, kan to get enn zanimo vivan, to tir so lapo lor li, ki kantite zanimo la pou soufer. Alor li dir, nek gagn enn lide ki kantite dimoun la soufer kan so roh pe sorti. Ena bann oulama de dir, bann awliya Allah de dir, soufrans sakrat la, la, parey kouma enn dimoun linn lav enn linz ankor mouye, linn met sa lor enn pie ki ena pikan lor la. E dimoun la, avan linz la sek, si li al ramas linz la, ki arive, linz la pou desire avek sa pikan ki ena lor sa brans la. Vedir sa dimoun la, li soufer boukou plis ki sa. Boukou plis ki sa. Imazine, Allah so Rasoul masoum. Masoum. Malgre sa, Nabi Karim, kan inn ariv so halat sakarat, Nabi Karim transpire, li pran delo, li pas lor so fron, lor so figir, li dir, "Subhanallah, inna lil mawti la sakarat." Ena enn soufrans, ena enn douler, enn douler atros. Allah so Rasoul inn ansegn nou, kan enn dimoun li dan halat sakarat, alor esey ed li. Kouma pou ed enn dimoun ki dan halat sakarat? Nabi Karim dir, fer dua pou li, enn. Dir bann bon parol kot li. Kan zot pou fer dua, sa ler la, ena bann farista dir amin lor zot dua. Nabi Karim dir, lir Soura Yasin devan sa dimoun la. Par barkat Soura Yasin, Allah fasilit sa etap la. Barkat Soura Yasin. Imazine ou pe lir Soura Yasin devan enn dimoun, par barkat Soura Yasin, par barkat Soura Yasin, dimoun la, li gagn, kouma dir, li profite dan so sakarat. Imazine si enn dimoun, limem, li pe lir Soura Yasin, pandan ki li pe lir Soura Yasin, li gagn so wafat. Hazrat Allama Shah Imam Noorani Siddiqui rahmatullahi alayh, letan li malad, letan pe amenn li ver lopital, dan sa lanbilans la mem, li pe lir Soura Yasin dan lanbilans la mem, li pe ale. Li pe lir so Soura Yasin. So latasman avek Koran. Malerezman, nou, nou latasman avek Koran la mem inn anleve. Latasman avek Koran la inn anleve. Kan noumem nou napa atase avek Koran, kouma nou pou oze dir nou zanfan beta lir Koran? Al reflesir, si pa dan ou lakaz, nou dir, res ankor enn zour, lemwa zin fini, 6 mwa inn pase dan lane 2019. 6 mwa. E islamikman, nou dir dan ankor 2 mwa, lane islamik pe fini. Ou nek reflesir, dan sa lane la, konbien zour finn ena tilawat Koran dan mo lakaz, mo bann zanfan inn lir Koran? Al reflesir. Avan ki ou donn fatwa lor ou kamarad, nek jhank ke dekh le apne ghar mein. Wi, letan ti kone dan to prop lakaz, konbien fwa finn ena tilawat Koran? E fer enn konparezon, konbien lertan televizion la inn alime e konbien lertan ou'nn pase avek enn Koran, ou pe lir enn Koran, enn soura, nek reflesir lor la. Nek reflesir lor la. Allah subhanahu wa ta'ala dir, malgre tou explikasion, insan li ziddi. Ou bon explike, li fer latet dir. Leker la inn vinn dir. Leker la inn vinn dir. Pa latet la ki'nn dir, leker la inn vinn dir. Erer ki nou pe fer latet dir la. Leker la inn vinn dir, am ala qulubin aqfaluha. Lor leker la ena kadna. Malgre tou explikasion, li pa le konpran. Allah dir, fala saddaqa wala salla. Ni li'nn aksepte, ni li'nn aksepte fer namaz la. Laverite la inn vini, li repouse. E ti ena pou fer namaz la, li dir, pli tar nou gete sa. Walakin kazzaba wa tawalla, okontrer, li demanti e li tourn ledo, li ale. Zordi nou bann zanfan inn vini koumsa oubien non? Ou zanfan fer enn kiksoz pa bon, ou apel li, ou koz ar li, ou kone ki ou fer, li travay pou li, ale. Ayat la inn dir ou sa. Walakin kazzaba wa tawalla. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta. Alor li ena so klik. Kan li, li pa pe viv dan lobeisans Allah e so Rasoul, li ena enn klik ansam avek li. Alor li, avek so takabour, avek so gourour, avek so lorgey, li prefer al zwenn so bann kamarad parey kouma li. Allah dir, si sa mantalite insan, Allah dir, awla laka fa awla, maler pou twa e maler pou twa. Thumma awla laka fa awla, ankor enn fwa, maler pou twa, maler pou twa. Sa se soura Al-Qiyama. Dan Koran. Letan ou lir Koran, sa kantite ayat ki pe koz konsernan lamor, pe koz sa difikilte ki ena dan lamor la. Sa ler sakrat kan farista desann pou pran rouh. Enn mousalman so rouh, farista pran li, e farista anons li bonn nouvel. Enn mousalman moutaki, parhezgar, farista anons li. Enn gounehgar, kan li gagn difikilte dan halat sakrat, Nabi Karim dir, atraver sa difikilte ki li gagne la, Allah li pe briz inpe de so bann gouna. Inpe de so bann gouna. Setadir, pou enn mousalman, sa douler, sa soufrans ki li gagne dan halat sakrat la, alor Allah donn li so rekonpans. Me kafir moushrik, kafir moushrik, pou li azab, azab mem. La, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam met nou an gard. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, enn dimoun, toutlong so lavi li fer bon amal, neki. Ziska ariv zis distans enn koud pou li rant dan Jannat. Sa dimoun la, sa dernie ler la, Allah so rahmat kit li. Dimoun la komet enn gouna, li gagn so lamor lor la. Finalman, li rant dan Jahannam. Pourtan, toutlong so lavi, li fer neki. Nabi Karim, dan mem hadis la, li dir, enn lot dimoun, linn komet gouna, linn ale mem, linn ale mem, ziska res zis distans enn koud pou li rant dan Jahannam. Sa dernie ler la, Allah so rahmat pran li. Allah so rahmat kouver li. Allah donn li tawfik, li arive fer enn neki, enn bon amal. E dimoun la, li gagn so lamor avek sa bon amal la mem. Nabi Karim dir, sa dimoun la gagn Jannat. E lerla Nabi Karim dir, tou depann lor axirat, lor sa dernie amal ki ou'nn fer la, dernie amal axirat. Si sa dernie amal ki ou'nn fer la, pa bon, alor, bann lezot amal ki ou'nn fer la dan vid. Akoz sa bann oulama touletan inn donn konsey. Bann awliya Allah touletan inn donn konsey. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn dir nou sa. Mem Sayyiduna Shaykh Abdul Qadir Jilani rahmatullahi alayh, dan so liv Al-Fathur Rabbani, li dir sa, ki kan Allah inn donn twa tawfik fer enn bon amal, pa bizin to santi twa orgeye avek sa. Tre souvan nou gagn tandans, kouma dir, nou ziz nou kamarad. Mwa mo fer khatam, mwa mo kamarad, li pa fer khatam la, li. Ah bon? Get enn tigit so khatam. Konpran? Get enn tigit so khatam. Ou napa, ou kapav fer diferans. Sipa madam la inn vinn dan enn maryaz la, oubien inn vinn dan enn khatam la, ou kapav fer diferans. Makiyaz pa manke dan nou khatam. Makiyaz pa manke dan nou khatam. Orni la, lamazorite madam dan khatam la, bann tifi dan khatam la, orni la pena enn sa. Kan Imam Sou pe koz koumsa la, fer atansion, li Wahabi sa, hein. Kan Imam Sou Wahabi sa, zot Sunni la zot. Mo ena avek mwa Ala Hazrat. Ala Hazrat. Petet zot napa mem kone ki Ala Hazrat inn dir la, zot pa mem kone. Kouma Ala Hazrat inn koz lor lamor? Ki Ala Hazrat inn dir lor sakrat? Ki Ala Hazrat dir apre lamor? Ki Ala Hazrat dir konsernan isal sawab? Ki Ala Hazrat dir konsernan khatam ki nou fer la, kouma khatam la bizin fer? Nou pa mem kone ki Ala Hazrat inn dir ladan. Kan Imam Sou, seki napa bon la, mo ve dir, li napa bon, kan Imam Sou, fer atansion, hein, Wahabi sa. Li, sa y est, li frekant Ahbash. Ahbash pa Sunna Jamaat. Li, li Sunna Jamaat la, li. Lekip la Sunna Jamaat. Astaghfirullah. Zot napa mem kone ki vedir et enn Sunni. Zot pa mem kone la. Pa mem kone. Pe anbet dimoun la avek nom Ali Allah. Pe anbet dimoun la avek nom Ghaus Pak. Pe anbet dimoun la lor nom Sunna Jamaat. Ahlus Sunna wal Jamaa inn vinn krok la. Nou bann zanfan, nou bann zenn, letan nou get ser mousalman, so labiyman dan khatam, So lavi mada urs, so lavi mada yawmun Nabi. Letan ou get li, sa fason ki li pe viv dan so lakaz, so fason ki li viv avek so mama, avek so papa, so fason ki li viv avek so belmer, so boper, so fason ki li azir avek misie la. Astaghfirullah. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou konpran sa lamor la, se enn eta bien, bien dir. Akoz sa Nabi Karim dir, fode pa ki kikenn parmi zot swet lamor. Si enn dimoun, Allah inn donn li enn long lavi, li dan so lavantaz, mem si li enn bon dimoun, oubien li enn move dimoun, li ankor dan so lavantaz. Si li enn bon dimoun, Allah donn li enn long lavi, alor petet li kapav ogmant so neki. E si zame li enn move dimoun, Allah donn li enn long lavi, kapav arive Allah donn li tawfiq e tawba. Kapav arive Allah donn li tawfiq e tawba. Malerezman, Ahlus Sunnah wal Jamaah, so mesaz la mem pa'nn pase konvenableman. Ler ou pase, ey, kan li pou mor sa? Nou pe swet lamor nou kamarad la. Kan li pou mor sa? Nou pe swet lamor. Kan, antan ki enn mousalman, nou ti bizin ed dimoun la, nou trouv li pe fer enn kiksoz napa bon, nou ti bizin fer zefor tir li depi ladan. Nou travay, se de sov li kont dife Jahannam. Tir li depi dan sa move travay ki li pe fer la, dan sa move semin ki li ete la. Nou, non, nou pa pe anvi koriz dimoun la, nou anvi eliminn dimoun la. Nou pe panse, kan nou pou eliminn dimoun la, koumadir nou fer dibien, dir mwa sa. Fer koumadir enn dimoun pe fer enn travay ki pa bon. Mo touy li la, korek, mo touy li. Me dir mwa, an kwa, dan ki fason mo fer dibien pou li la? Eski kan mo touy li dan sa leta la mem, me korek, dimoun la inn fini korek, drese la? Kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, a okenn moman Nabi Karim pa'nn ankouraz bann sahaba al touy kikenn. Non. Si Nabi Karim inn fer jihad, se zis pou sov Islam. Kan bann la pe menas Islam, Nabi Karim pou sov Islam, pou prezerv Islam, inn fer jihad. Me sinon, zame Nabi Karim inn ankouraz kikenn al touy kikenn. Non. Non. Enn parmi bann sahabi, li vini, li dir, "Ya Rasoulallah, me donn mwa enn tigit to restan. Mo pou amenn pou mo papa, mo pou donn li bwar. Kapav arive mo papa bwar sa, li gagn hidayat." Papa la pa ti ankor amenn iman. Alor, Nabi Karim inn pran kiksoz, li bwar, inpe inn reste, li donn resipian la, sahabi la, li dir li ale amenn donn so papa. Alor, sahabi la inn kontan, li gagn Nabi Karim so restan, li amene pou donn so papa, li dir li, "Papa, vwala, mo'nn amenn enn tigit bwar, restan pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, bwar li, Allah pou donn twa hidayat." Papa la, li dan so ti halat kot li ete, dan so koler ki li ena la. Letan so garson inn aksepte Islam, li dan koler. Li dir li, "Samem to'nn trouv pou amene la?" Ou kone ki li dir? Zis pou dir ou seki ena dan tafsir Qurtubi. Dan tafsir Qurtubi. E ankor lezot bann tafsir. Papa la dir li, "To pa ti kapav amenn lirinn to mama, mo ti pou bwar sa, olie ki to amenn restan profet, to met devan mwa." Astaghfirullah. Imazine ki kalite parol blesan sa. Alor, sahabi la, li tann so papa dir sa, li desi. Li desi. Li retourn kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, dan mohabat pou Nabi Karim, kan so papa inn dir sa, alor, dan mohabat pou Nabi Karim, sahabi la pa pe kapav tini, dir, "Ya Rasoulallah, sa parol ki li'nn dir la, me si to donn mwa lord, mem mo papa sa, mo pa kit li, mo al touy li." Sa ler la, Nabi Karim ti kapav dir li, "Ale, ale, dekapit li twa, parski li'nn koz dimal pou mwa." Nabi Karim dir li, "Non, pa fer sa, to papa sa, les. Kapav arive pli tar, li gagn hidayat." Nabi Karim inn pardone. Nou, nou pa'nn konn pardone, nou konn sanksione. Enn fwa ki ou pa mem bato avek li, li sanksione la. Li sanksione la. Samem li ena dan so panie. Samem li ena dan so panie, anprint la, li napa lanprint la, li. Pourtan, Al-Fathur Rabbani, Sheikh Abdul Qadir Jilani, seki li dir lor ilm, etonan. Seki li dir lor ilm. E koumsamem, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parmi so bann konsey ki li done, nou terminn avek sa. Mo ena avek mwa Shu'abul Iman. E Shu'abul Iman, Imam Bayhaqi. Imam Bayhaqi so liv. Imam Bayhaqi, enn parmi bann gran savan, muhaddis, ki ekrir plizier bann liv, koleksion hadis. E sa liv ki dan mo lame la, sa liv la apartenir a Imam Shafi, liv la, li kot mwa, mo abitie lir li. Alor, ena enn hadis, nou fer dua par barakat bann oulama, Allah donn tawfik bann zenn, Allah donn tawfik nou bann zelev aprann pou propaz sa vre mesaz Ahlus Sunnah wal Jamaah. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, konpran bien hadis la. Shu'abul Iman, hadis nimero 10250. 10250, setadir 10250. Rawi la dir nou, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لرجل. Nabi Karim dir avek enn dimoun. Li dir لرجل, enn dimoun. وهو يعظه, e Nabi Karim pe fer waz avek li. Ki nou konpran, mem avek enn dimoun Nabi Karim li fer waz, li fer nasihat. Nou, nou pe kont dimoun, konbien dimoun ti ena dan waz intel, dan kozri intel. Si ena boukou dimoun, sa enn prev nou lor laverite. Si pena boukou dimoun, nou pa lor laverite. Imazine. Alor, Nabi Karim pe fer waz avek enn sel dimoun. Nabi Karim pe fer waz avek li. Ki waz? Dan waz la, ki Nabi Karim dir? Li dir, اغتنم خمسا قبل خمس. Profite. Napa gaspiy sink kiksoz avan sink kiksoz. Nimero 1, li dir li, شبابك قبل هرمك. To zenes avan ki to vinn vie. Parski lazenes, enn fwa ki linn ale, linn ale, pena retourne sa. Lazenes, kan inn ale, inn ale. Ou kapav tegn seve la, fer li vinn nwar, met tou mendi ki ena, me selman ou res laz ki ou ete mem, baya. Pena retour sa, zenes kan inn fini, inn ale, enn sel ale sa, enn sel ale. Nabi Karim dir, profit to zenes, setadir, kan to ankor zenn, to ena kouraz, to ena letan, to ena fasilite, seki to bizin fer antan ki enn mousalman, fer li, parski si to vieyi, kapav arive to pa resi fer li. Deziem, Nabi Karim dir, وصحتك قبل سقمك. Profit to lasante avan to ki to tom malad. Parski tre souvan, kan nou tom malad, nou pa resi ariv kouma nou ti ete avan. Kan malad la inn pran nou, finn koumans ena bann mankman, nou nepli kouma avan. Alor, osi lontan ki Allah inn donn bonn sante, profite avek sa, fer sa travay ki ou bizin fer antan ki enn mousalman. Trwaziem, وغناك قبل فقرك. To rises ki Allah inn donn twa, profite avek sa avan ki to vinn pov. Tre souvan, kan Allah inn donn nou rises, Allah inn donn nou dibien la, seki nou ti kapav fer, si nou pa'nn fer li, nou pe atann bon lot lane, apre 5 an, apre 2 an, ek tann dir, be sa larzan ki mo ti ena la, inn perdi, mo pa'nn resi fer li. Alor, kan ena enn bon kiksoz, enn bon amal pou fer avek ou dibien, premie lokazion ki ou gagne, profite fer li. Ena enn lot interpretasion. وغناك قبل فقرك vedir, kan Allah inn rann twa indepandan, kan to indepandan, seki to kapav fer dan sa lindepandans la, profite fer li, parski si demin to tom sou kontrol kikenn, to pa kapav fer seki to ti ena pou fer la. Answit, Nabi Karim dir, وفراغك قبل شغلك. Profit to moman lib avan ki to tom okipe. Kan ou ena enn moman lib, enn travay ki kapav fer li aster la la, profite fer li, pa atann demin, apre demin, lot semenn, lot mwa, kapav arive ou pa regagn sa lokazion la mem pou fer li. E answit, Nabi Karim dir, وحياتك, profit to lavi, قبل موتك, avan ki to lamor vini. Parski tre souvan, kan nou gagn lokazion pou fer enn amal, nou perdi letan la, nou pa fer li, nou pe atann demin, lot lane, apre 5 an, apre 10 an, mo pou fer li. Me kan lamor inn vini la, ou napa pou kapav fer li. Parski lamor la inn fini fixe, nou napa kone kan lamor la vini, nou napa pou kone, pena okenn preavi sa. Alor, mousalman, kan li gagn lokazion pou fer enn bon amal, li profite, li fer li avek panse ki kapav mo pa regagn lokazion fer li, mo pe fer li aster la. Sa se konsey ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn done. Alor, pou rezim tou sa la, mousalman, nou, nou ena yakin lor la, ki nou lavi lor sa later la, li napa enn lavi eternel. Lamor inn fini fixe, inn fini dekrete. Sakenn kan inn ariv so tour, li pou gagn so lamor. Kan pou ariv nou tour, nou napa kone, nou la aster la, kapav taler enn ti moman nou pa la. Parski Nabi Karim li dir dan enn hadis, li dir enn parmi bann sign qiyama, enn parmi bann sign qiyama, se mawtul faj'a, setadir kan pou ena bann lamor sibit. Ou fek koz avek enn dimoun la, apre 10 minit, apre 15 minit, ou tann dimoun la inn mor. Ou fek zwenn enn dimoun la, apre 1 er tan, ou tann dimoun la inn mor. Pou ena lamor sibit. E sa bann sign la, nou trouv li. Nou pe trouv li. Alor, nou napa kone kan laklos la sone, nou bizin ale. Mousalman, intelizan parmi bann dimoun, intelizan parmi bann mousalman, Nabi Karim dir, selwi ki prepar pou so axirat, selwi ki prepar pou apre lamor. Kan nou gagn nou lamor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li dir, ena trwa kiksoz ki al avek nou. Nou dibien, nou fami e nou bann amal. Nabi Karim dir, de ladan kit nou laba, retourne, enn sel ki res avek nou dan nou kab, zis nou amal ki res avek nou dan nou kab. E se la ki Ala Hazrat Fazil Barelvi rahmatullahi alayhi dir, اے غافل، وہ کیا جگہ ہے جہاں، اے غافل، وہ کیا جگہ ہے جہاں پانچ جاتے ہیں، چار پھرتے ہیں۔ Li dir, o selwi ki pa pe pran kont, o selwi ki pe viv dan linkonsians, eski to'nn realize, to'nn reflesir lor sa plas la, sa plas kot sink dimoun ale, kat la retourne? Li anvi dir, to dan janaza, kat dimoun sarye twa ale. Dimoun la dan janaza, dimoun mourda la dan janaza, e kat dimoun pe sarye, pe al kabristan. Konbien dimoun pe ale? Sink. Dan sa sink la, kat la retourne e enn la li res laba mem. Enn la li res laba mem. Alor nou tou nou ena pou gagn lamor. Ke se swa zenn, vie, misie, madam, ris, pov, edike, non edike, lapo nwar, lapo blans, nou tou, nou pou bizin kit sa dunia la. Alor, antan ki enn mousalman, nou ti bizin nek reflesir ki pou arive apre lamor. E Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pou sa rezon la mem, li dir, fer ziarat kabristan. Nabi Karim inn permet so oumma, inn ankouraz so oumma fer ziarat kabristan. Rezon deryer sa, Nabi Karim dir, فإنها تذكركم الموت, parski sa, li fer zot pans lamor. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq amal lor seki nou finn aprann, e Allah gard nou vivan avek iman, nou kit sa dunia la avek iman. Zordi, alhamdulillah, nou fer enn premie parti de sa explikasion la, de sa leson la. Inshallah, nou pou kontigne explike lor la, kan ariv halat sakrat, enn dimoun dan halat sakrat, ki bann kiksoz ki nou kapav fer, e diferan bann personalite. Answit, kan dimoun la li fini gagn so lamor, ki enn mousalman, antan ki enn mousalman, ki nou kapav fer pou li? Namaz zanaza, konsernan ghusl, konsernan dafn, kan nou fini met enn dimoun dan so kabr, ki ariv li, ki nou bizin fer pou li, kouma nou kapav ed enn dimoun ki fini gagn so wafat? Inshallah, dan enn prosin program, nou pou explik sa, nou pe fer zefor pou maximum landrwa nou kapav ale, nou transmet sa mesaz la. Mo panse enn fwa ki nou bann frer mousalman, enn fwa ki nou bann zenn, enn fwa ki nou bann ser, nou bann mama, enn fwa ki nou bann dimoun inn konpran, inn konsiantize lor sa pwin ki enn zour nou ena pou kit sa dunia la, nou ena pou gagn lamor, nou ena pou rann kont devan Allah. Petet par barkat sa, Allah li amenn enn sanzman dan kominote la. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou deboute, nou fer salam mukhtasar e lerla nou terminn.